Laserin madu sirup. Laserin madu sirup merupakan salah satu obat tradisional golongan jamu. Obat ini bisa membantu meredakan batuk pada anak-anak. Izinkan saya untuk membacakan komposisi atau isi dari obat laserin madu. Jadi setiap 5 mili laserin madu itu mengandung ekstrak kulit kayu manis, ekstrak daun sirih, ekstrak bunga cengkeh, ekstrak rimpang jahe, ekstrak herba patikan kebo, ekstrak buah kapulaga, ekstrak daun saga manis, ekstrak daun waru, ekstrak daun mint atau peppermint, ekstrak akar manis, dan madu murni. Jadi ini merupakan salah satu obat tradisional yang memiliki kombinasi beberapa senyawa atau ekstrak dari bahan alam. Khasiat atau indikasi dari laserin madu adalah membantu meredakan batuk dan melegakan tenggorokan. Obat ini juga membantu meredakan gejala masuk angin seperti mual dan muntah pada anak. Aturan pakainya, untuk anak-anak di atas 12 tahun, obat ini bisa diminum 3 kali sehari, 1-2 sendok takar, atau sekali minum bisa 5 hingga 10 mili. Ingat, obat ini dikocok terlebih dahulu sebelum diminum. Dan karena ini adalah sediaan sirup, obat ini tidak boleh sembarangan kita simpan ya. Sesuai dengan informasi pada produk laserin madu ini, laserin madu sebaiknya disimpan di tempat yang terlindung dari cahaya atau cahaya matahari langsung, dan sebaiknya disimpan pada tempat dengan suhu di bawah 30 derajat Celcius. Jadi ini memang tidak ada instruksi untuk disimpan di kulkas ya. Oke ayah bunda, semakin paham tentang apa itu obat laserin madu, indikasi dan bagaimana aturan pakainya? Ingat, selalu berkonsultasi dengan apoteker untuk setiap obat yang ayah bunda beli guna pengobatan sendiri pada anak-anak kita. Sekian dan terima kasih.